IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nang isayang kat, 101st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 1, iti may sa Community Outreach Program, Nangidanon, iti tulong kanrag o Kadagiti miyembro ti Agta Tribe, iti Barangay 2, Poblasyon Pasukin, Ilocos Norte. Ti aktibidad, kit Indauluan ni Police Captain Jex Darvin kay Colio, anang itunda, Kadagiti na dumaduma programa, anang ipahi iti serbisyo kan suporta, iti komunidad. Karaman Kadagiti na isayang kat, tilibra pa nagpukis, feeding program, panagitad iti mystery boxes, vitamina, ken pre-love clothes. Ti inisyatibo ket ang ipakita iti panangipatag iti panagkaykaysa, ken panangipaay iti tulong kadigiti komunidad nga agkasapulan iti adu a suporta. Nagbali na posible iti panakaysayang kat ti programa, babayin iti panakadwa digiti na dumadumang nga organisasyon ken individual, akas iti Help the Kids, Pasukin Municipal Police Station, Bureau of Fire Protection Pasukin, Philippine Unified Brotherhood Riders Club, JPA Pharmaceutical, Mr. Donat Lawag City, Pastor Reynante Vivit, Operation Christmas Child Samaritan's Purse, ken dagiti opisyal ti Barangay 2, Poblasyon. Nagyaman met dagiti mga daulo iti amin anang ted iti oras, pundo ken suporta tapno maidanon ti serbisyo kadagiti benepisyaryo. In paganet get ti 101st Maneuver Company, asaan laing a panangsalaknib iti lintag ti misyon da, no diket panang serbi ken panang suporta kadagiti komunidad, nang runa kadagiti agkasapulan ti tulong. Kabayatan na agtultuloy digiti outreach activities ti 101st Maneuver Company, kaspaset ti panangipay iti serbisyo anapnuan iti panagayat, panagkaykaysa, ken panagserbi para iti umili. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.